ikon radi mahita to. Ikon jol tarpasu-pasu do hita, asa boy hita gawi pasu-pasu tuaka dahumadia. Oras madita salu nadi hamak kadamang dok dainang, pajupang mahita muserap do video nami di tikion dinalaho mangrupi hita, mangatusi hatani tu hatta, ima jamita tu tanggal 27 Agustus 2020. Andorang sopa satami jumulu mahita martangiang. Asiniro hamadi hamu dohok dame nesian debata amata, dok nesian anakna Yesus Kristus tu hattai. Amin. 2 Samuel pitu ayat 25 rodi ayat 20. Atong ali debata Jahuba sai pahot mahata naung pinyar baga-bagami taringok tu naposomon. Dohok taringok tu pinoparna sahak rodi seling lilingna. Jala bahen mahobar tu baga-bagami. Asa tibul guarmu rodi seling lilingna. Asa dohono ni halak songonon. Jahuba sebaut do debatani Israel. Jala hot ia pinopar ni naposom si David di jolumi. Aiho ale Jahuba sebaut debatani Israel nunga di papatar ho tu pinggol ni naposomon hataon. Au pasong jokkon di ho sada bagas. Alani i ubahin naung marhasonangan rohani naposomon. Manangyakon tu ho tangyangon. Ope ali Tuhan Jahuba. Osa diri debata. Jala hasitongan do akka hatam. Jala nunga di parbaga-baga ho tu naposomon hata na dengganon. Atong pukama nuaeng mamasu-masu pinopar ni naposomon. Asa hot dia rupamu nasida rodi sering lilingna. Ay hosad diri ali Jahuba marbaga-bagahon. Jala marhite sian pasu-pasum dapotan pasu-pasu pinopar ni naposomon rodi saliling ni lilingna. Ido yanggo sahakna hurian itu hatta damang dok dainang sudedo hita makalomohon tarpasu-pasu nguluta. Jala songonido nang tarpasu-pasu dohot akka pinopar. Sudedo ra nang halak batak pe nang so halak batak dihalomohon dona asa akka pinoparna gudang ma akan haseya. Jala setotong paningkaton diakka pasu-pasu mana akalas ni roha tu pinoparna. Akadamang dok dainang diturpukon diusahahon si Daud dok dinalaho paturehon ima bagas joro laho inganan ni poti perpadanan na dibuan ni bangsa Israel salilingon. Ala dipakilalahon Raja Daud do hinauli ni inganan ni ibana, hinauli ni istanana, alai anggo poti perpadanan ni diudung-udung do manang ditedda roi bahain. Dipakilalahon do hirana hurang sangat do nian anggo si Daud di inganan ni hape poti perpadanan ima hataridaan ni debata narap doh bangsa Israeli manang tu dia penasida sedibuat do alai dipiakkon di udung-udung. Omma namangojar rohani si Daud dinalaho marsakap ibana laho pajongjong bagas joro inganan ni hamianan poti perpadanan ni. Alai dang do pena nang diulahon nunga rosinatan pasahaton tu si Daud mandok asa unang nyan dipatupa. Boasa boru taboto di jolo ni turpukon anggo debata dakya ibana masohot di sada inganan. Alai dipatuduhon ibana do pangaramotionna tu bangso na pinilik nai. Manang tu dia pena bangso Israel mardalan anggo debata setotong do madongani dasida. Dipatuduhon doi songon simbol ni haroron debata. Molo dibape tedda manang udung-udung nabui wong karot doi manang hatok-hatok do bidda. Songoni do nang haradion di debata pe
Dakya ibana terikat di sada inganan. Akadamang dok dainang ditasaluhukna anggo niat ni si Daud nian tung maseding gaddo. Buha marohana mangida nabadia mangida sikak ni haroron debata poti parpadani diteddai bahin. Disakapi ibana dona lahu mabahin na dumengkan. Alai debata dan dihalomohoni. Akadamang dok dainang ditasaluhukna Oma muse naing patuduhon haduhon ni rohani si Daud naso olo ibana holan memikirhon dirina alai totong no ipikirhon bohado na pasangapon debata bohado memikirhon nang akka humaliangna akadamang dok dainang totu opena tung masaiding gaddoon alana si Daud diingot ibana dona boha debata nagabe donganna di boto ibana do debata ibana setotong mangaramoti nasida atau dang salah hapek akadamang dok dainang nang dingulut taon manarihon narikot di Tuhani manarihon songon dia na dumenggan di debata baru nungait tahe ngulut taon baru tahe nungain perdalanan ni ngulut taon akadamang dok dainang tahilalado na diramuti debatahi ta tahilalado na sohya ditinggal debatahi ta mulu tahilalado atong ahamanang tabatuduhon tu debata ahamanang tabain tu debata diturpukon nyadangolo anggo jahoba debata dipatuduhon songon hamianan ni na dibagas joroi dang boybe manang tudia dang dihalomoh debata si songoni na dihalomoh debata tudia ibana mardalan manang tudia bangsoi setotong do diramoti debata imanungain na teida anggo si Daud akamanginang setotong do dibagasan haserepon manang hauduhon ni roha ibana namangihu ma ima ala ni haserepon ni rohanai dipasah panurang natat do nasujadi dipatupa bagas joro inganan ni oti parbadane ni molo si Daud na pajong jokkon alai didok dona akapinopar na mannong na patupahon lima bagas joroi ai diingot debatado pasu-pasuna dingot debatado baga-bagana tu akapinopar ni si Daud idu ditangyangna idu dipangidohon si Daud asa dipasahat nian asa gawe tarpasu-pasu nian nang dohot akapinopar ni si Daud taboto dora akamanginang isi pinopar manang isi anak kon si Daud nagawe napajong jokkon bagas joroi si Salomo dang naholan napang jokkon bagas joroi ibana alai di pasu-pasu debatado nang pinopar ni si Dauti ima si Salomoi ima raja na dibagasan habisuhon na suadong tu dosanna dohot akka raja na aron deportibion ragam do aka pasu-pasu na pinasahan debata tu aka pinopar ni si Dauti ala nyaha tahe ala si Daud dakai ibana mangasahon hadirion sudedona tedek derupan debata taidadona bahwa si Daud hati hai na mangulaon hajahaton diaku ibana doi ipasat ibana tu debata asa ipatupa debata songon dia nasitong tu ibana molo pe ikut di tahun ibana dona nacit alai terbuka do anggo si Daud diakka kesalahan na pinatupan ibana damang dok dainang ditasaluhukna hok do pasu-pasun debata rodi seliling-lilingna naing paingotok kita di ngulut taon ai nunga tarpasu-pasu behita nunga tarpasu-pasu ia Raja Daud sian bulanai na pinili na ibana sian aka ha anggina
si Daud terpilih molo pena dang nagabe di tonjolhon ibana sada raja, ala debata nunga manodo ibana. Ai parmahat do ibana hati hai. Alai dipilih debata do ibana asa gabe raja si gonggomi akka hanggina. Akadamang do nang siani pena tarida do boha debata nang jumolo mamasu-masu ibana memilih ibana raja. Jala uduton nama muse pasu-pasu na tu si Dauti dohot tu akka pinotparna. Taida makadamang do nang bohado na jolo manatar pasu-pasu gabi habaoran ni pasu-pasu tu akka na humaliangna. Olo do hita songni ikon rade mahita to. Ikon jolo tar pasu-pasu do hita asa boy hita gabi pasu-pasu tu akka na humaliangta. Atong akadamang do nang ditasaluhukna marhite turpukon naing mata putihi aka mutihan na arga. Na perjolo song si Dauti disarihot do narikot di Tuhani. Rak mahita akadamang do nang memikirhon akan narikot di Tuhani molupe dan nahita patupahon alai boru tapikirhon di dia na dumenggan di Tuhani. Molo pedang hita patuluson alai memikirhon na dinggat di debata rikok do tapikirhon ke depan. Na paduahon di bagasan hauduhon ni roha do anggo Raja Daud. Hita pesaluhukna molo songon dia penungayan aka jabatatta, songon dia penungayan pangkata, taingok ma. Ai di bagasan hauduhon ni roha do si Daud, jala di sido ibane pilit gabe tarbarita guarna. Perlu do aka pangkat perlu alai taingok ma saluhu nai marharoar doi sian debata. Ikut debata do gabi fokus di saluhu na kaulau ni dang na hita molo pe hita raja dan na gabi hita fokus ni perhatianna. Alai ikut tu debata songon dia si Daud di bagasan hauduhon ni rohana totong do debata di pasangap. Na patuluhon gabi pasu-pasu mahita tuakka na humaliangta. Tar pasu-pasu do si Daud, tar pasu-pasu do ibana. Jala dipangilohon ibana do muse. Asa tar pasu-pasu nang ianakkonna manang pinoparna. Jala nungai di pasahat debatai marhite si Salomo naung di pasu-pasu debata. Atong hita kadamang do nang hita saluhukna. Rade mahita gabe habaoran ni pasu-pasu tuakka na humaliangta. Hot do pasu-pasu debata rodi saleleng ni lelengna. Taingok mai unang mubah hita. Unang gabi mungdir rohata. Aka bangso nang tar pasu-pasu. Aka naung pinilit ni debata do hita. Miam mahita di asi do horong ni roha ni debata. Asa tar pasu-pasu mulutta. Jala mari kita hidup dalam kerendahan hati. Asa hita pena dipakai debata. Gabi perhitian di pasu-pasu tuakka na humadiang. Tuhan memberkati. Amin. Martangiang mahita. Mauliati Maria sini roham mari Jehovah debata. Nunga deramuti oha misa tutikion. Upa sahat tayo madang doktor dinami tuho. Asa ho mangarajay hami ada Tuhan. Saat tuho mahami. Di bawah Yesus Kristus tangi ho matangiang namion. Amin.